Muchos de los adultos aquí presentes, en nuestra niñez, yo creo que no se nos ha olvidado el juego del luche. El juego del luche ancestralmente se utilizaba para poder enseñarle a los niños a contar. Es un juego evidentemente aymara, quechua, etcétera, ancestral, definitivamente. Con la letra de los hermanos Conde. Y recordando que a través del luche también se le enseñaba a contar. Entonces a lo mejor hoy día podemos entre todos poder contar del 1 al 10. Mayata Tunkari. 1, Maya, Paya, Kimsa, Pusi, Pesca. 1 al 5. Maya, Paya, Kimsa, Pusi, Pesca. A ver si nos ayudan y todos aprendemos. Maya, Paya, Kimsa, Pusi, Pesca. 6, Soxta. 6, Soxta. Pacalcu, Kimsacalcu, Yatunca, Tunca. Soxta, 6. Soxta, Pacalcu, 7. Kimsacalcu, 8. Yatunca, 9. Tunca, 10. A ver si se recuerdan, a ver la memoria. Maya, Paya, Kimsa, Pusi, Pesca, Soxta, Pacalcu, Kimsacalcu, Yatunca, Tunca. Del 1 al 10. Mayata Tunkari. En el medio decimos Koililitai, porque era una canción que se enseñaba a los niños. Koililitai significa botoncito en flor, mi niño lindo, o botoncito en flor. Y habla de alguna manera de que tienen que mantener siempre la cultura, las raíces, y jamás olvidarse de los ancestros. Entonces, de los hermanos Conde, con música de Aguatiñas, Mayata Tunkaru. Maya, Paya, Kimsa, Pusi, Pesca, Soxta, Pacalcu, Kimsacalcu, Yatunca, Tunca. Maya, paya, kimsa, pusi, pesca, kolilitai.
sos tapacalco, quinza calco, ya toca contar. Por favor. Recordando las tejedoras ancestrales, ojitos de llama del folclore. Esta es una cuyaguada. Para que nos acompañen con las palmas. Chiquita bonita, viva el carnaval, viva la fiesta.